Phainai salo hai khe ba khwna 13 tarik Agartala o chini Tiprasa jara National Party khlainai, aro Jonojati Morcha ni chini bondhurok, chini takhuk song, norokni kotor rally tongo hinwi norok awai khlai tongmani chwng nugo. Khlai di, democratic country o jotonino rights tongo, odhikar tongo rally khlainani. Norokbo Tiprasano hamjago, norokbo chini Tiprasano, chwngbo norokno hamjago, obosoi Tiprasa bai Tiprasa hamjaklaino tongna nango. Rajniti ma khainai jehetu democratic country o tongo ba. Kok tabuk ang norokno swngnani muchungo othoba norokno ang koinani muchungo je khwnani rally o chini Tiprasani rally jehetu abo norok Jonojati Morcha ni rally hinwi norok awimung khlai tongo. Ar rally o ang norokno koinai chini Tiprasani bagwibo norok kok tisadi jate chini Tiprasarokni hamkrai wngnani. Ek number ono tongo VC election tangwi khlaijakya, amo dakti dakti khai khlaiwi ridi hinwi norok abo chirikhokdi othoba kok sadi je chini Tiprasarok sorkari babe kaham khai somotol area bai baksa chwng equally chini fund rok soman soman khe manya wngwi tongo. Aboni bagwi a election rok khaidi hinwi norok sakai ba chao. Tei abo buphuru wngnai abo norok swngwi mano. Jonojati Morcha to kaisa bedek agi CPM ni Gonomukti Porishod rok jebabe melar matni kok thaisa no riyawi samung khairakya, norok to amtwi hai wnglak ang kha khaio. Tei Tipra Mothani accord je central government tei state government bai tripartite accord je wngmani, abo buphuru implement khlaijakno, buphuru samungo thepajakno, abono bo norok swngdi. Karon tripartite je accord wngmani, a accord o sudu kaisa rajnoitik bodol simino a jaga benefit ya. Aro je kunu rajnoitik bodol, tamo CPM, tamo BJP, tamo Congress, tamo Tipra Motha, tamo IPFT, je kunu bodolni Tiprasarokno a subida manwi thangnai. Hingkhe a jagao as a Tiprasa hisabe norok nongni pandao big gathering o, o kokrokno norok sidi swngrakno abo se ang norokno question khainani muchungo. Ar jodi sahos tongkha hingkhe norok swngwi phunukdi. Norokni kwbangma pandao no chwng nugwi tongo, sudu Maharaj no tei thansani birudde samani kokrok. Agartala hakar hinwi jephru Gorango Rudropal kaisa rajnoitik banner ni borok, tumra Bangali, borok jephru Agartala hakar, Teliamura hakar hinwi chirigwi tongphuru norok kunu thaisa jobab rirakya. Kintu chini bubagra othoba chwng jephru Agartala hakar, Tripura hakar, Teliamura hakar, Kanchanpur hakar hinwi chwng chirik phuru khe norok aboni khe jobab riwi mano. Hwnkhe tangwi nini kaisa sarik dol wngwi nini coalition government ni partner wngwi borok chini against o khe norok sawi man, tangwi amura Bangali ni birudde khe norok tangwi sarakya. Abo kaisa chini swngmung. Norok abono sadi, tamo wngna tongba, tamo kirina tongba. Amono sapano norokno party ni kebo kari rakya. Karon abo as a Tiprasa, aborokno sanai na nango, karon o Tipra ha Tiprasa rokni tongmani. Thik ase, tabuk Bangladeshi rok phaiwi oro Udbasto agomon chai hinwi a jorao narwgwi chini Tiprasa rok tini belai kheno hoirani wngwi tongo. Haiphano democratic country o vote rinani odhikar tabuk bongnibo tongo ba. Abono sarakya phano, vote ni kok rokno sarakya phano, at least bo nong Gorango Rudropal je samani, amono to reply rirak di na, at least amorok to chini Tiprasani bagwi norok saragani hini ang kha khaio. Tei Kokborok othoba Kokbru je Roman script ni kok, aborokno bo norok sadi, bwkha bising simi bwkha bisingo simi ao chwngbo muchungo Roman script khlainani hinwi tongma bai wngya. Khwnani gathering rogo obo hai kokrokno sadi, tamo tongba obo kaisa rajnitik khaio hin sengla Gonomukti Porishod hai khe norok nijini bukhugo sellotape ta thepadi. Abo ang norokno koinani muchungo. Direct funding, jeta norokni BJP ni 2018 ni simi election manifesto tongo. Abo ang norokno phunugwi rimano election manifesto, iko election manifesto tongo. O election manifesto o abo chwng saya. Abo norokni manifesto kariwi norok rimani se. O manifesto o kwbangma Tiprasa hamkraini bagwi kok sajak tongo. O jaga direct funding ni kokrok sajak tongo. O jaga land right ni kokrok sajak tongo. Chwng je accord khalaithani, a jaga o Tiprasa ni je land rights, aborok srai srai khe sajak tongo. Hwnkhe nongni election je manifesto tongbaimani, aborokno thaisa thaisa khe palon khaigena ba. Kintu tini sak jora, tabuk sak jora, je election manifesto tongbaimani Tiprasani hamkraini bagwi thaisa, not a single points tabuk sak jora twi abo implement khlaijakya. Khe nini thani ani request tongnai, koimung tongnai je khanani sobao chini Janajati Bondhu, Janajati Morchani bondhu rokno ang koinani muchungo je sadi Tiprasani hamkraini bagwi khana kok sadi. Sudu Maharajani birudde athoba Tipra Mothani birudde kok sawi wngya. Rajniti khlai di, kintu dophani bagwi kok saraknai jat khai rajniti khlai di. Chwng naina muchungo je chini Janajati Morchani leaders rok norokbo Tiprasani hamkrai naio chwngbo sai mano, kintu sarakya hwnkhe to wngya bwle na. Tini Gorang Rudropal amswk khe Tiprakar hinwi chirigwi tongo. Kok thaisa norok sarakya. Chwng sakha hwnkhe chini birudde khe sao. Abo tamo ba, aboni meaning rok tamo ba? Abo hwnkhe ba mane buino khe paiya, chwng bai chwngno simi paio, amo ni proman se bwle. Chwng sabo Pranab Debbarma. Chwng bo muchungo je chini Tiprasa rokno kaisa at least constitutional je odhikar je tongmani Bharatni Songbidan tei je odhikar tongmani abono rinani bagwi bo chini bubagra tei chwng fighting khailai tongo. O jagao sudu election no jidinani, election no bahai khe ticket mannani, amo bai simi judi chwng bai chwng rilai tongkha hwnkhe, chwng bai chwng walalai tongkha hwnkhe, kintu bui chwngno yapha tagwi mwnwi tongo. Iko Tiprasa bai Tiprasa rok walai laikha hinwi. Hinkhe aboni bagwino chwng koinani muchungo norokno, norok ui je Gonomukti Porishod ni leaders rok hai tangdi, melar math ni isara baino joto cholima hai norok tangdi, norokno koinani muchungo sadi nijini rights ni kok, je nijini Kokborok no, nijini Kokbru no Roman script bai swinani odhikar, direct funding, election manifesto tongo, 125 amendment election manifesto tongo, land rights election manifesto tongo. Aborokno norokni nono norok je samani kok nono thaisa phano at least ekta point nono samungo thepadi hinwi norok chirikhokna ba. Tam problem tongba, kunu kirinani kwrwi. Sadi, chwng nai tongnai sara Tripura basini Tiprasa rokbo norokno omono swngnai je khwnani norokni jonosobha o chini Jonojati Morcha ni president chwng, chini Jonojati Morcha ni je leader kotor kotor rok, kaisa jatiyo rajnoitik bodol ni biswni kotor famous kaisa rajnoitik bodol ni chini Jonojati Morcha ni leaders rok khwna bo kok no norok sa, abo sara Tripura ni Tiprasa rok ni swngmung, chini bo swngmung je norok tamo sawi tong, abo chwng khwna nainani bagwi prostut. Naki norok sudu Maharaj no, Tipra Motha no, gali rimang de khnani program paino abo chwng joto nai tongo tei nainai tei norokno tinini o live ni bisingtwi omono koinai je chini Tiprasarokni bagwi kok tisadi, Roman script ni bagwi kok tisadi, VC election ni bagwi kok tisadi, accord jeta chini Tiprasa jotoni bagwi kaham wngnai aboni bagwi kok tisadi. Bubagrano simi challenge ta khaidi. Jodi norok niji sak sakno kaisa kotor rajnitik bodolni kaisa adong hinwi uansugwi tongo, hwnkhe Gorango Rudra Pal chwng samani je communal kok, i Tripura rajyo saboni aborokno norok jobab ridi hinwi ang norokno koinani muchungo. Kaham swng nung situng, chini Tiprasa lukurok bo norok bo swngdi, khnani je rally o, chini Jonojati Morcha ni rally o, Tiprasa rokni hamkrai ni bagwi tamo tamo swngmung tei Tiprasa rokni bagwi je manifesto di election o je tubumani, a election manifesto kaibwswk point no implement khlaijakha Tiprasa hamkrai ni bagwi, abono chwng swngnani banta. Je customary law rok ni kok rok tujak tongmani, tabuk bo customary law rok implement khlaijak eko. ADC hapang already customary law no twiwi o jaga Rajyapal ni thani bill rok rohorjak, kintu pass wngya wngwi tongkho. Hwnkhe aboni bagwi chwng chini Jonojati Morcha rokno o kok rokno bo norok Tiprasa ni hamkrai ni se nai tongo hwnkhe aborokno bo norok tisadi, sara Tripura ni Tiprasa rok khanani nongni rally no nai tongnai, jate o jaga o tamo chini Tiprasa ni hamkrai ni bagwi tamo kok saka, naki sudu o Tiprasa bai Tiprasa ni rajnitik ni kok simi de sanai, Tiprasa bai Tiprasa walainani kok simi de sanai, abono chwng joto lukurok nailai tongo, chini swngmung bo amono. Kaham swngno wngsinai, joto kaham kwrwng tongbaidi. Kwchangma jora phai tongo, ekdom mosomo cholwi tongo, tei chwng naio chini Tiprasarok kaham kwrwng khai o hao tongwi thanani bagwi je je nangmani chini bubagra bo to kok tisawi tongo. Tei norok jehetu Jonojati Morcha Tiprasani kaham nai tongo ba norok bo a kokrokno swngdi hinwi ang koinani muchungo. Jotono hambai, phung kaham, have a nice day.